Públiku kestiona situasaun Hospital Nasionál Guido Valadares tanba espasu la sufisiente atu fó asisténsia saúde ba povu. Lamentasaun ne'e mós hato'o husi veteranu alin-laek, tanba konsidera durante ne'e Hospital Nasionál Guido Valadares fó tratamentu la ho dignu ba veteranu sira. Alin-laek hato'o nia lamentasaun ne'e ba GMN iha nia rezidénsia Dili, relasiona ho loron hirak liubá, veteranu Francisco da Silva alias Maukiak, ne'ebé bá halo tratamentu saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé toba de'it iha arredór ospitál nian, tanba espasu la sufisiente. Ka veteranu ida ne'ebé bolu dehan Francisco ka, saida agora iha ospitál ne'ebá, tratamentu ladún di'ak ne'e, tanba ita haree loloos ka ne'e, hanesan be, kuandu veteranu harii ona, tuir ha'u-nia hanoin karik, kuandu be, Konsellu Veteranu harii ona, ami be veteranu ne'e tenke halo ospitál ketak ida. Para ami bele bá be saida bá tratamentu karik ami bá ho kontente tanba ami iha ne'ebá ne'e dehan katak ne'e, ida ne'ebé be, na'in rasik maka ne'ebá, ne'ebé ami la tau ona hanesan Indonézia maka ne'ebá, Portugal maka ne'ebá, mas ne'e timoroan de'it ona, ne'ebé ami garantidu. Mas agora ne'e ami haree katak ne'e, balu Indonézia, balu Portugal, maka sei halo tratamentu ba timoroan ne'ebé ami bá mós hanesan sente ta'uk-ta'uk uitoan. Agora ita bá de'it ne'ebé, fatin agora ita atu halo milagre para halo fali be fatin di'ak ida para nia bá toba ne'ebá ne'e labele ona tanba fatin hotu-hotu ne'e okupadu. Ne'ebé ita labele dehan katak ne'e tratamentu la di'ak ka ladún di'ak, maibé ha'u-nia haree mak ida-ne'e. Tratamentu di'ak ne'e, só ospitál ba veteranu ne'e ketak tiha ona. Ne'e entaun ita tratamentu espesiál. Ida be públiku ninian ne'e, ba públiku masih ida be tratamentu be veteranu ninian ne'e tenke ketak ida. Tuir alin-laek, veteranu sira ne'ebé ohin loron la vale ba ema hotu nia matan, mak terus iha tempu rezisténsia hodi luta to'o manán Timor-Leste nia independénsia. Alamau. Alamau. Ne'e soldadu ida ne'ebé mós brani mate, ne'e. Iha funu, ita uza. Saida de'it. Tun sa'e, nia prontu para tun sa'e de'it. Maibé hetan tiha independénsia, sé mak atu fó asisténsia. Entaun nia lakon esperansa. Buat hotu la di'ak ona, tenke stroke. La mate entaun stroke. Ida-ne'e maka akontese, ne'e maka ha'u dehan katak be, ida ne'ebé terus ne'e terus nafatin, ida ne'ebé ladún terus ne'e maka goza nafatin. Rai Timor ida-ne'e, atu fó ba rai seluk ema seluk, liuhusi beik-teen sira-ne'e mate. Mas enkuantu beik sira-ne'e moris, rai Timor ne'e la fó ba sé de'it. Mate ho de'it. Ami nu'udar ema ne'ebé iha sentimentu, ami hanesan lakon esperansa. Ho ami-nia estadu, ami-nia governu. Loloos ne'e kria ona kondisaun ruma, halibur be veteranu sira ne'ebé la iha kbiit, la iha posibilidade, tau iha fatin ruma, para tratamentu espesiál ba sira. Iha loron hirak liubá, veteranu Francisco Silva alias Maukiak, ho komunidade balun toba de'it iha arredór, tanba Hospital Guido Valadares nakonu ona ho pasiente. Relasiona ho informasaun ne'e, GMN tenta halo konfirmasaun ho Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé doutór no médiku sira rejeita atu fó komentáriu. Maxi Fraga, GMN.